Pamiarsa, nyanggra pangrauh warsa anyar, mapupul miwah nincapang pasikian sareng kulawarga dados pilihan utama kramane ring sajeroning nyanggra warsa anyar. Akeh krama nagingin galah panguntat warsa antuk mapupul sareng kulawarga soang-soang. Nyanggra pangrauh warsa anyar, krama Denpasar pamekasnyane ring Renon, nagingin galah panguntat warsa antuk mapupul sareng kulawarga. Galah inucap taler dados selah majeng kramane ngrumaketang rasa pasikian sapisanan sayan aman, utamannyane ring tengahing koseknyane parikrama pikeling warsa anyar ring genah publik. Silih tunggil yowana sane kapanggih ring Lapangan Renon Denpasar, Asyifa maosang, galah pangrauh warsa anyar pacang kaanggen mapupul sareng kulawarga, malarapan ngamargiang acara sakadi manggang. Saya sama kakak saya bakal ke Kawah Ijen. Oh gitu, mau jalan-jalan sama keluarga. Iya, berarti ya? Sama keluarga. Nah, selain itu ada nggak lagi rencana lain? Mungkin kumpul sama keluarga di sini, bakar-bakar gitu. Sedih sih, tapi nggak apa-apa lah, selagi masih bisa ada kegiatan lain gitu. Oh nggih, nanti harapan ke depan untuk tahun 2026 apa nih resolusinya? Bali jadi lebih baik lagi mungkin. Indike inucap taler kabaosang olih silih tunggil krama Renon, I Wayan Eka Adi Saputra. Mungkin kumpul sama keluarga, ngabisin waktu sama keluarga, jadi pribadi yang lebih baik. Kramane ngaptiang, pasikian keluarga dados galah ring sajeroning nyanggra pangrauh warsa anyar, madasar gegiras miwah rasa angayu bagia, saha pinaka cihna pikeling warsa anyar sane sayan luih tur becik majeng kramane. Bunga Widrayani, Bali TV.